Инна Донская бүгүн биһиги киһэҥҥэ эфирбитигэр ыалдьыттыыр. Инна махтал олорунан кэбис. Үтүө киһэнэн күндү тапталлаах көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ ол аата эһиги киһэҥҥэ эфири көрөбүт. Эһигини кытта мин Милена Борисова бу бириэмэҕэ бииргэ буолуоҕум. Ырыаны истиэхэйиҥ, ырыанан астыныаххайыҥ, ырыанан дуоһуйуоххайыҥ диэн ыҥырабын. Биэриибит бэрт тэтимнээхтик, сэргэхтик саҕаланна уонна маннык ааһыаҕа диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэрбит санатабын, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит баҕа санааларгытын иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Уонна дьэ бастакы ыалдьыппытын билиһиннэрэбин. Биһиги бүгүҥҥү бастакы ыалдьыппыт Инна Донская, Саха Республикатын культуратын туйгуна, элбэх ырыа автора, айар ырыаһыт, үтүө киһэнэн! Үтүө киһэнэн буолуохтуун, бука барыгытыгар, Милена, үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн дьэ, сайыны хайдах ааһан иһэрий? Бу диэн эттэххэ, то сайыммы хадда эрэ бары миин кытта сөбүлэһэллэрэ буолуо дии саныыбын. Хадда эрэ биллибэккэ ааста дии саныыбын. Олус түргэнник. Олус түргэнник элэдьис элэдьис гынан хаалла дии курдук. Вот, онуттан уже блин дьоннор окко киирэн хайаан ыйын хайыммыт номнуо бүтэн хаалла. Мин бу хайын наһаа кэтэспитим тоҕо эрэ. Чотто аныгыска хайнаны күүтэбит булла дии. Кэтэспитим тоҕо эрэ диэн тоҕо эрэ былааҥҥын сиппэтин дуу эбэтэр ситтин дуу? Буламмын ситтим диэхпин сөп. Наһаа үчүгэйсэ. Дьэ онотон Инна Донская олус элбэх ырыа автора. Мин биир бэйэм киниттэн олус элбэх ырыаны толоробун. Саамай тапталлаах, сөбүлүүр ырыаларым Инна ырыалара буолаллар. Сасайылҕалыын уһуктан үннэ мин кэрэ сибэкким күн хада көстүбэт кини эриэккэс дьүһүнэ күн отугар таласта сэбиридэхтэрин тэрэтте өр сылларга кистэбитэйиэхэ тапталым тылынан арын сиэдэрэй сибэккилиин ылласта көрөгөйдүн мин сүрэҕим диэн наһаа таптал сибэккитэ диэн ырыабын Инна Донская суруйан биэрбитэ уонна биһиги Инналыын маннык түгэн көрүс көһүннэ эрэ көрсө түстүбүт да буллан кэлэн барааччыбыт дии. Оннук. Наһаа үчүгэй. Дьэ уонна бу Инна бэйэтэ бу хантан сылдьаҕыный дьэ көрөөччүлэрбит баар ким билбэтэ буолуо бэйэн тускунан сырдат. Мин буллаана Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлү нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Аха, Свинобоевтар дьиэ кэргэҥҥэ кырачаан кыыстара буолабын, убайдаахпын бииргэ төрөөбүт. Онуттан кыра эрдэхпиттэн бу култуураҕа сыһыаннаахпын, тоойха ийэм култуура үлэһитэ. Ото аҕам эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Ол эрэн оттон кини суоппардыырга оттон туохха этэй? Дьоннору ыытарга үөрэтэр этэ. Инструктор. Өҥүлүтээҥҥэ аха спутууга. Үөрэтэр этэ. Оттон билигин онно же үлэлии сылдьар эмиэ. Вот, оттон Свинобоевтар дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕонон төрөөбүтүм. Туох үөрэхтээххиний бэйэн? Бэм культурологпын. Аха, бакалавриатпын буллаана туоххаттан СВФУга социокультурное проектирование диэн идэнэн бүтэрбитим. Ол кэнтэн уһулуччу сразу тугунан киирбитим, магистратураҕа киирбитим. Онно управление сферы культуры диэн үөрэҕи бүтэрбитим. Дьэ билигин оччоно ханна үлэлии хамныы сылдьаҕыный? Билигин туох Институт геокультурного развития диэн тэрилтэҕэ Андрей Савич Борисов биһини халайар. Ол тэрилтэттэн специалиһинэн үлэлиһиджабын. Министерство культуры иһинээҕи Министерство культураны кытта сэбээстээх эрээри атын тэрилтэ буолар. Онто ол курдук биһиги оттон идэбитинэн буллаҕына бу республика үрдүтүнэн искусство оскуолаларын эмиэ оттон хайыыбыт хонтуруоллуубут, отчуот да тутабыт, көмөлөһөбүт даҕаны. Онно он таһынан оттон бу улахан тэрээһиннэргэ эмиэ биһиги сүрүн тэрийээччилэр буолабыт. Сөп. Ол аата Инна эн бэйэн бу культура эйгэтигэр төһө да үлэлээтэргин даҕаны эн бу үлэн ырыаны кытта ыкса сибээһэ суох буоллаҕа дии. Ол аата эн ырыанан бэйэн ыллыырынан били үлэн таһынан дьарыгыраҕын. Оннук аһаа үлэм таһынан иллэҥ кэммэр дьарыгырабын. Оннуттан дууһам ханда эрэ тугур айан тутуом баҕардаҕына ырыа айан инструмеммин тутаммын ырыа айан холонон көрөбүн. Оннуттан курдук хин хин балай эмэ ырыаныттан төрөттүм. Хас ырыаны диэххэрэй? Дьэрэ. Хаһан эрэ ааҕар этин диэ. Хаһан эрэ ааҕар этим да билин олох хайаан кэһэсиппин. Ааҕан бүтэн хаалбыппын диэ. Ата ааҕуһунчуттан тахабылды. Ээ, баам ырыа эбит дии. Бу ырыаҕын холор бэйэн эрэ ыллаабаккын артыыстарга, ырыаһыттарга, дьоҥҥо бу ыллыахтарын баҕара дьоннорго эмиэ суруйан биэрэҕин дии. Онон холобура бу сахалыы ырыа элбииригэр, саҥа сахалыы ырыа элбииригэр, тэнийэригэр эн эмит биир эмиэ тутаах үлэни оҥороруттаҕын дии. Оттон туох эрэ бэйэм кыракый эмиэ суолтаны, бэйэм туох эрэ бэйэм суолбун хаалларар. Бачча бу улахантан биллиилээх музыка музыканнар бу быыстарыгар эмиэттэн бэйэм эмиэ биир бэйэм суоллаахпын, ыллыктаахпын диэми сананабын. Аха, оннуттан бу ыллыам баҕарар дьоҥҥо бука барытыгар диэн буолбакка, оттон хайдах эрэ эмиэ иэйиим киирэринэн иэйэр дьоммуттан эмиэ били хайыыбын. Иэйиим уһукта ыанньыа сылдьар кэмигэр хөп түбэстэххэ били айан тутан биэриэхпин сөп. Ол эрэн оттон бу ырыаны хоруйдум эрэ ханыыбын ханнык ырыһыкка бассыан сөбөй диэммин ол иһин Күндү көрөөччүлэрбит биһиги санатабын эппитим курдук быһа эфиргэ үлэлиибит биһиги студиятыгар WhatsApp нүөмэр үлэлиир бу манна эһиги биһи ыалдьыттарбытыгар бэйэҕит ыйытыыларгытын баҕа санааларгытын ыытыаххытын сөп Уоннаттан биһи манна түгэн көһүннэ эрэ тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит. Сөп уонна бу билигин Инна эйигиттэн истиэхпин баҕарабын. Өбүгэ хомуһа диэн харыйалаах уолатылларыгар Инна Донская бэйэм бэйэн мелодияҕар Өбүгэ хомуһа күндү көрөөччүлэрбит, пожалуйста. Хомустан кутуллар дорҕоҥҥо истэбин омугум саҥатын ханна да буолларбын оччоҕо билэбин мин дьиҥнээх сахабын хорсуннук хотойдуу көтөрү кынаппын өрө сапсынабын хомойум хоргутум сүтэри хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунур чуҥкунур доргутан уһугунна минабын хомуһум чуҥкуйбут үс куппун долгутан долунна дьүһүйэр аптаах тойугум Харахтан көрбөтөх өбүгэм харайан халларбыт үгэһин харыстыыр хомуспун ыламмын харынах тыастары таһардым айылҕам кэпсэтэр торҕонун аан бастаан өйдөөбүт курдукпун үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунур чуҥкунур торбутан уһугунна минабым хомуһум чуҥкуйбут үс куппун долгутан толунна дьүһүйэр аптаах. Инна Донская, Даяна! Спасибо. Махтал болохтун. Киэһэҥҥи эфир эһигини кытта Милена Борисова бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Инна Донская ыалдьытты олорор. Эһиги WhatsApp нөмергэ ыыппыт сылаас суруктаргытын тутатына ааҕа олоробут. Иннаҕа эйиэхэ наһаа үчүгэй суруктар тиийэн кэлэллэр. Мэҥэ Хаҥаластан Иннаҕа итии истиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Үтүө киэһэнэн индийскэй ырыаны эйигиттэн истиэхпитин баҕарабыт Мэҥэ уолаттара диэбиттэр сэ. Үтүө киэһэнэн Инна Донская эстрадабыт биир чаҕылхай кэрэ куоластаах артыыһа айар үлэтигэр өссө да үрдүк ситиһиилэри диэн наһаа үчүгэй Махтал буолуохтун, наһаа үчүгэй дии. Бу быһа эфиргэ эйигин көрө олороллор, уонна бу ырыаҕын эмиэ истэ олороллор, наһаа үчүгэй хадыр били маннык долгуйарса. Дьэ бу ырыа эйгэтигэр хайдах киирбиккиний, хаһан киирбиккиний? Ырыа эйгэтигэр кыра эрдэхпиттэн киирбитим оҕо эрдэхпиттэн бу Оҕо ыллыгын? Оҕо эрдэхпиттэн то клубка тэҥҥэ ийэбин кытта сылдьыспытым, оттон бу драма артыыста буола сылдьыбытым, оҕо сылдьаммын эмээхиттэр оонньуур этим, эмээхиттэр оруолларын ордук астынан толорор этим. Уонна улаана бу Ойдорана вокальный ансамблга Альбина Антоновна Находкина учууталбар үөрэнэ аан бастаан аһаа киниэхэ киирбитим. Ойдуораана ансаамбылбытыгар. Бу ансаамбылбыт ото Туллукчаан диэн эмиэ үҥкүүнэн биллэр ансаамбыллаах этибит, ону кытта тэҥҥэ дьүөрэлэһэ. Оттон балай эмэ бу быйыл хүрбэ сыла буолла дуу. Это ха юбилейная сыла буолбутан то хомойуох эми хатаан таххыбатаам. Аха, онуттан ону мен ханна. Бэйэн өтө тиистиҥ эҕэрдэ төлөннөөх эҕэрдэ. Төлөннөөх эҕэрдэбин ыытан, аха. Оннуттан туох Егор Ильич уонна Светлана Александровна Неустроевтар бу туохтарыгар Толуйхан студияларыгар эмиэ оҕо сылдьаммын дьарыктаммытым. Дьэрэ? Онно улаана иккис класс үһүс класстан сылдьыбытым. Үһүс класста сылдьыбытым, ону бастаан солист буолбатах этим. Ансамблга ыллыыбын та аллара били бэйэм суон хоҕус куоластаахпын оҕо эрдэхпиттэн ол иһин алларааҥҥы куолаһынаар биэрэллэр этэ. Оттон бу кэлин үһүс сайыммын сылдьарбар дьэ биирдэ бастакы ийэм мичээрэ диэн ырыаны хайаабыттара, сольно биэрбиттэрэ. Онно буолла отчетнай концерттиир этибит, биһиги хас лааҕыр аайы онно дьэ бастакыбын ыллаабытым сольно. Аа, дьэ, онтон билигин Онтон ылыта номнуоттан бу сольно ыллыы Ааспыт сылга алтынньы ыйга Инна Донская Даяна маҥнайгы айар киэһэтин оҥорду маҥнайгы айар киэһэҕин оҥорбутун дии ол онно дьэ ыраахтан чугастан тоҕуоруһа бу эн айар үлэн сүгүрүйээччилэрэ бу эн истээччилэрин тобус толору саалаҕа мустан олороллоругар таххан долгуйа долгуйа ыллаабыппыт уну бэйэн айбыт ырыаларгын толорбуппут хайдах атай тэрээһин кэмигэр да буолсаны бу айар түһүлгэн тэрийэр хайдах эбитий Айар түһүлгэни тэрийэр диэн оттон биллэн турар чэпчэки дьыала буолбатах. Ону буттан хас да ый инниттэн бу бэлэмнэммитим, оннуттан дьарыктаммытым, ханнык ырыалары ыллыырбытын, оннуттан бу доҕотторум кэлэннэр эмиэ үөрүүбүн үллэстэн ол киэһэ эмиэ оттон ыллаабыппыт, туойбуппут, көрүлээбиппит, наһаа үчүгэйдик. Он биир кэнсиэри оҥорбутум. Киһи тоҕуоруһумустан тобус толору этэ, мин онно соһуйбутум аҕай. Электр оҕо диэн аабытын да. Онтон хаддар мин бэйэм били ис санаабар буллаана туохпун симикпин. Кыбыстабын симикпин иин ол иһин арпаар кэлбэтиннэр иин диэн хаддар долгуйа санаабытым онно кэлбиттэрэ наһаа үөрбүтүм. Оннуттан бэйэм ыыппытым, иилээн саҕалаан ыыппытым. Онтон бу иилээн саҕалаан ыытар диэн эмиэ миэхэ ол киһи бастыгытым буолбута хаһан да иилээбитим, хаҕалаабатам диэн көрдө ыыппатам. Онтон ол киһи барыта маҥнайгытым буолбута миэхэ олохпор. Онно ол иннинэ ыалдьа хаамтым. Бу киһи долгуйар быһалаатын любой киһи долгуйан бу хайыан хөбө буолуо дии саныыбын. Оттон этэҥҥэ онтон тахаммын оттон чөй баатык кэнсиэртээппит. Чөйтин кэнсиэркэр. Ото билим хадыр чөй баайта кэнсиэрин бэйэн айар түһүлгэн чөй баайта киһи маннык ол кэнсиэркэ сылдьан да даҕаны хадаман өрө көтөҕүллэр. Ыалдьа да сылдьар буллаххына хадыр олох чөллөрүйүөх курдук этин. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит Инна биһиэхэ билигин наһаа үчүгэй ырыа бэлэхтээх тиийэн кэллэ. Санаатым күннүк урастырап тылларыгар Инна бэйэтин мелодиятыгар Санаатым диэн ырыаны бэлэх уунар. Пожалуйста. Сынньана сытаммын мин ахтым. Кэпсэни Олаҕа эмискэ санатым Үнүргү хараҥа киэһэни Санатым ол чумпу киэһэҕэ Иҥиннин сеттиһэн испиппин Сэмэйдик намыннык миэхэҕэ Доҕорум кэпсэри диэбиккин Санаатым сүрэхпин хамнаттар эйэлээх Көрүүнэн көрбүккүн эгэлгэ Дьоллору санатар эйэҕэс күлүнэн күлбүккүн Санаатым сүрэхпин хамнаттар эйэлээх Көрүүнэн көрбүккүн эгэлгэ Дьоллору санаттар эйэҕэс күлүнэн күлбүккүн Санатым олборга кэлэҥҥин Илибин ыксары туппуккун Ол кэннэн аҥаар тиийэҥҥин Аргыйдык тоҥсуйа турбуккун Санатын сотору үлүгэр Эн ситэн батыһан кэлбиккин Учумпу хара түн күлүгэр Таптыыбын эйигин диэбиккин Санаатым сүрэхпин хамнаттар эйэлээх Көрүүнэн көрбүккүн эгэлгэ Дьоллору санатар эйэҕэс күлүнэн күлбүккүн Санаатым сүрэхпин хамнаттар эйэлээх Көрүүнэн көрбүккүн эгэлгэ Дьоллору санатар эйэҕэс күлүнэн күлбүккүн Санаатым сүрэхпин хамнатар эйэлээх Көрүнэн көрбүккүн эгэлигэ Дьоллору санатан эйэҕэс күлүнэн күлбүккүн Санаатым сүрэхпин хамнатар эйэлээх Көрүнэн көрбүккүн эгэлгэ Дьоллору санатар эйэҕэс күлүнэн күлбүккүн Санаатым сүрэхпин хамнатар эйэлээх Көрүнэн көрбүккүн эгэлгэ Дьоллору санатар эйэҕэс күлүнэн күлбүккүн Санатым утары кэлэҥҥин Утары Санатым илибин тутаҥҥын Илибин тусанатым эппиккин Эйигин таптыыбын диэбиккин Инна Донская, браво! Эн ырыаларгын олох мэлдьи астына истэбин. Мәжгей, Инна Мулланера диэнсэ бу ватсаптара хадараабыларын бир дойдулаахпыт Даяна наһаа истиҥ куоластаах, киһи эрэ истэ олоруох курдук инникитин айар үлэтигэр ситиһиилэри, саҥа ырыалары, үрдүк дабайыылары баҕарабын орто халыматтан диэбиттэр. Махтал буолуохтаах орто халымалар. Ити кэнэн Иннаны отой кыра эрдэҕиттэн ой дуораан ансамбльга ыллыырыттан билэбин бу айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Аҕатын бииргэ үөрэммит онус А 1977 сыл выпустара диэбиттэр. Аҕаҕар хайаан тириэрдэ. Наһаа үөһээ Бүлүүттэн аҕарда диэбиттэр. Наһаа астык куоластаах, өссө элбэх истиҥ саҥа ырыалары кэтэһэбит дииллэр. Күндү доҕоттор бу ватсаптарга биһиги суруктарга көтөн кэлэ тураллар. Хайаатар дааны ааҕан иһитиннэриэхпит уонна бу биһиги ыалдьыппыт эмиэ эһиги хас биирдии суруккутун барытын долгуйа ааҕыаҕа. Дьэрэ уонна кэпсэтиитигэр киирэбит. Инна дьэ ырыаҕын айаргар хайдах ырыалары хуруйаҕын эн? Хайдах ырыаны хуруйаҕын? Жанрын диэн Иэйии хайдах киирэрий диэн ыйыталлар. Иэйии киирэрэ киэһээтин ордук эбэтэр күнүс да буолуон сөп. Оннуттан хайдах киирэрин киһи таайбат. Онно эмискэ киирдэҕинэ Туох ара ырыа табылыннаҕына табылынна дии саныыбын. Бу ырыа буолла. Аха, ырыа буолла, бу тыла эрэ хаалла, уонна бу мелодияҕа, бастаан мелодиятын хайааччым, таһарааччым. Ол кэнниттэн бу ырыа буолар явно диэммэ ханна испэр били маннык ханыыбын. Онно ол кэнтэн чата тылын тоһуруйан киирэн барабын, эбиитэр тылын булбатахпына хоһоонньут доҕоттордоохпун. Харыйалаах уола диэн псевдонимнаах уолтан олус элбэх ырыалаах. Николай Васильев. Николай Васильев. Харыйалаахта хынжар оттон үһэ билим. Хас ырыа хоһоонугар кини ырыа суруйдун? Түт. Түт түт ырыа. Хоһоон түт хоһоонто түт ырыа. Болла. Онтон бу хоһоон суһума диэҥҥэ кини кытта кэлэ сылдьыбыта былырыын, онуттан кини ыҥырбытыгар буллаана олохтоон бэйэбэр кини ырыата суох эбит. Дьоҥҥо биэртэлээбит эбиппин кини хоһоонугар айаммын. Онуттан бу туох өбүгэ хомуһа диэн ырыабын отто ити кини тыла. Наһаа үчүгэй. Наһаа тыллардаах. Онуттан бу ырыаны суруйарга саамай сүрүнэ туохха диһаныгыный бу эн мелодиятын хуруйан бараҥҥын хоһоон хоһоонун булаҕын диэтин дии. Онто холоро биир наһаа үчүгэй хоһоону булан ааҕан бараҥҥын бу Оннук эмиэ гынабын. Ырыа ырыа тахан кэлиэн сөп. Ырыа тахан кэлиэн сөп диэмми ханыыбын. Оттон бу бэйэм хоһоонноох кинигэлэр Сөбүлүүбүн аҕай, оннуттан көрдөөммүн булабын, эмиэ дьоҥҥо онно бөххө хаһатар да буоллаҕына хаһаммын ылабын, онно бэйэбэр онно ууруна сылдьабын. Онтон иэйии кэллэҕинэ оттон кэлиэх курдук буоллаҕына хайаан да кинигэлэрбин арыйабын, ааҕабын, көрөбүн. Онно ол курдуктан табыллар буолан. Оттон хоһоон били тыла ырыаҕа бассар буолуохтаах дии. Аа, үчүгэй. Онуттан Инна олус үчүгэй кэпсэтии буолла. Бүгүн биһи ыҥырыыбытын ылынаҥын студиябытыгар ыалдьыттыы кэлбэккэ кэлбиккэр эйиэхэ ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин, махталбын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, күөх экраҥҥытыттан ыраатыман, биһини кытта бииргэ буолун кылгас угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт. Түүн сулустар тыгаллар, эйигин санатар курдуктар. Ахтабын мин аспыты, бу аптах матыыпка уйдаран. Билигин аттыбар эн сокуон ытатар. Браво! Сулустар бэлэхтэ, сулуста бэлэхтэ диэн наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ Виктория уонна Валерия Неустроевалар игирэ кыргыттар ыалдьыттыы олороллор дьэрэ. Хайаҕыт Валерияный, хайаҕыт Викторияный? Үтүөкээннэн. Мин Валериябын. Эн Валерияҕын? Мин Викториябын. Викторияҕын. Ээ, сөп, Валерия, Вика өйдөммүөххэ. Дьэ, онуттан төһө элбэх киһи буккуйарый? Буккуйаллар. Даже чугас дьоҥҥут буккуйаллар. Буккуйаллар, аха. Ээ, аймахтаргыт. Үүтүкчүлэргит оттон. Ата мен маннык турамын биги кыртык улахан биги кыртык кыра индиэби курдук. Итинник гына тугунан араарыахха сөп. Дьэрэ, эһиги хантан хантан сылдьаҕытый, туох үөрэхтээххитий билиһиннэриэххэ баҕар эһигини билбэт көрөөччүлэрбит бааллара булуо маннык киши баайгыра кыргыттарылыыллар эбит диэн. Биһиги үөһэ улууттан сылдьабыт. Боронук бөөлөгиттэн төрүттээхпит. Онно оскуолабытын бүтэрбиппит, 11 кылааһы бүтэрэн бараммыт манна иккиэн куоракка үөрэнэ кэлбиппит. Мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка тыл уонна култуура институтугар саха тылын кафедратын бүтэрбитим. Мин буллаҕына идэбинэн режиссер-постановщик буолабын үөрэхпинэн Ох Арктический государственный институт культуры и искусств. Онтон игире буолаҥҥыт иккиэн биир үөрэххэ үөрэнэ киирбэтэххит. Ох, баҕарбатаххыт оннук. Дьигинэ киирбиппит. Ай ханыка? Аха. Иккиэн СУФУ киирбиппит, ол гынан баран Вика киэнэ хаапыдырататын этэ. Культурология этэ. Культурология хаапыдырата, миэнэ була тыл киэнэ этэ. Хаха тылын хаапыдырата. Онтон туохха били маннык ыллыыргытыгар хаһаҥыттан ыллыгытый? Олоҕо ойдохпүттэн. Бэйэбитин өйдүөхпүтүттэн курдук. Наар ыллыыр курдукпут. Үспүтүттэн иин було. Оны видеолар эми баллар дие олох кыра хаджан ыллыр. Ийэбит культура эгетигэр үлэлээбитэ. Оҕойдохпутуттан наар клуб колааппыппыт диэхэ клуб үлэлиир этэ директорынан. Онно кулааппыппыт кыра эрдэхпититтэн. Аа, сөп сөп. Ол ата оҕодахыттан культура гитер улааттыгыт, оҕодахыттан ылдыгыт, онтон дьэ куоракка кэлэн бараҥҥыт дьэ устудьуоннуу сылдьаҥҥыт ыллаан саҕалаатыгыт быһалаҕата да? Бастакытын 2010 таһыллаахха биэххэ убайбыт Иннокентий Васильев Лэгэнтэй ырыа хуруйан биэрбит эһэп. Бу оҕолорбун таһарыахпын баҕарабын, улахан дүкхана таһарыахпын баҕарабын диэн бөккө бөтөрөбү кытта көмөлөөн ырыа записьтаабыппыт. Эп уонет таһыллаахха. Күүтүүлээх сурук диэн. Ол гынан баран били туох кыргыттар буллахпыт диэн ол кэлин этэр киэсэ убайбыт. Бу кыргыттар кыыс булалларын умнан кээспит эбиппин диэбитэ һэп. Били оҕо төрөтөн, кэргэн тахсалларын умнан кээспиппин, ону били ыксаан түргэнник били таһара охсоору гыммыппын диэн. Ол гынан билим ол ырыбытын эми ыллыһыдьабыт. Сөп сөп. Наачы дьэ. Дьэ онуттан бэйэҕит билигин ыалгыт. Мин мин ыалбын. Аха. Оҕолоохпун. Оҕолоохпун. Эн Аха, мин эмиэ уол оҕолоохпун. Аха, сөп. Наачы дьэ олох оҕолоох игин маамалар кэлэн олороллор. Диэбит наачыга. Дьэ уоннаттан бу билигин эһиги дьарыктанаҕыт, ырыаҕа ханнык эрэ студияҕа дьарыгыраҕыт, ким эрэ эһигини маннык салайан, иилээн-саҕалаан бэйэҕит ыдьаатырыт. Оннук хох. Ырыа быһыытынан бэйэбит булан, аранжировщик булан, ырыа бэйэбит идеяларбытын биди-бидиктер Туохку дуэтка таатын Леви диэн Лера уонна Вика диэн. Бастакы туохтарынан. Сөп сөп. Акыт саҕалан саҕалан. саҕалан. Ханнык музыканнар кытта үлэлиигитий? Тон хаамай чугас киһибит войбут Володя Иннокентий Васильев Лэгэнтэй кини бэйэтин курируйдуу диэх көһөп көмөлөһөр сирдээн биэрэр сирдээн биэрэр көмөлөһөн маннык манныкыны көһөп диэн ырыа биэрэн хуруйан биэрэн диэ Лэгэнтэй иһэ ырыа биэрэн аха төһөл бакырыалааххытай Лэгэнтэйтэн Лэгэнтэйтэн билигин икки ырыа бар записынан турар уонна атын ырыа атын өссө бааллар уонна автор ырыалар эмиэ бааллар ханнык автордар Биһиги эдьиийбит Ева Кузьменко диэн Шамаева диэн дии. Аха. Кини биһиги хохуруйан биэрбитэ. Бастакы ити ыытабын диэн ырыаннан тахсыбыппыт дии биһиги манна НВК-ҕа. Лаабыппыт. Карина Семенова биэриитигэр, эгги биэриитигэр. Аха. Ол ырыабытын хүр оло эдде дии хүр биир сыллаахха записьтаабыппыт. Онтон эмискэ баҕайытык били кавер устубуппут. Эмиэ Викентий Васильев Лэгэнтэй ырыаларыгар Поппури курдук оҥорон устубуппут. Ону көрөннөр бу маннык НВК ыҥырбыттара. Ону қабылдау записьтаабыт ырыабытын ылаабыппыт. Онно бу тук эмискэ хаддара бар була түспүт. Сөп. Онтон бу бэйэҕит ырыанан дьарыгыраҕыт сөбүлэ бу били сүрүн үлэҕит буолбатах буоллаҕа дии. Бу таһынан тугунан үлэлиигитий? Мин буллаҕына музыкальный руководительбын оҕо уйааныгар детский садикка оҕо уйааныгар уже икки икки сылбын үлэлиибин. Номнуо икки сылбыт. Ээ, икки сылгын онну уһуйааҥҥа үлэлии дьаан онтон ээ? Мин хоох, мин оҕобун көрөбүн. Мин оҕобун көрөбүн. Онтон холобура бу эн тэрилтэлээххин үлэлии дьаан дии. Бэйэн арай үлэҕэ бабатаххына ытыаххын сөптө эдьиигин балтыгын. Онтон ол туһунан толкуйдаабыппыт. Олорон хатан. Мин өйдөбөт буллам дии. Хайдах үлэлиэхтээххин дии. Дьон өйүн билбэт. Мин игэрэлээн эбит ол оннук кыныым этэ. Онтон холобура мин маннык тиһан эбитим урут оҕо эрдэхпиттэн сөп наар игэрэлэниэхпин баҕарар этим уонна били бэйэҕэр саамай чугас доҕоргун кытта тэҥҥэ төрүүр былаан Хатта хата бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэн биэрэр. Онтон ким хайаҕа тэмитэ ыарыйдаҕына маны эбэтэр били маннык чувствуйдууллар бэйэ-бэйэлэрин маннык индиэн баар дии оннук баар да? Оннук баар аха. Холобура Үргүччү зоннаан хайааччыбыт кэпсэтээччибит тугум эрэ ыарыйда диибит. Онтугом бирге ыһыдьар барыта. Тук барды бирге ыһыдьар, хайыр диye оннук. Интириэһинэй баай оннук. Ыарыгытын үллэстэн ыалдьаҕа. Ээ, интириэһинэй баҕайы дии. Эмиэ биир айылҕа дьикти көстүүтэ буолар буллаҕа дии. Онтон оҕолоргут бэйэҕит оҕолоргут букуйаллар дуо? Мин мамам э Букуйаллар. Мин мин уолум букуйар. Мин кыыһым букуйар. Ээ, сөп сөп. Наһаа үчүгэй интириэһинэй баа. Сөп. Онтон холобура ырыаны таларгытыгар бу Лэгэнтэй ырыаны суруйан биэрэр, ол ырыаны ыллыыбыт диэтигит дии. Онтон туохха атын бэйэҕит ырыа таларгытыгар хайдах талаҕытый? Бу ырыаны сөбүлээтим эбэтэр ырыа суруйан биэрдэхтэринэ ол ырыаны ыллыыбыт дуо? Сөбүлүүр сөбүлээбэт ырыаларбыт диэн да. Хайдах ырыаны талаҕытый? Оннук диэн наан ху окунан баран били кесебиэххэ на хэп түбэһэр ырыалары биэрэр. Хэп бибээбит били дуоһубут лирическэй оҕус манна романтика ин өттүгэр манна охтуулаахпыт таптаал ити курдук булар дибиэххэ. Хатан талбааппыт үчүгэй буолар иһин биир. Ото ол өттүгэр охтобут диэххэ сөп булуо. Дии. Наһаа үчүгэй дьэ. Били киһи эһигини били истэ олорон били маннык ырыа туоҕа наһаа кэлэр лирическэй ырыа туоҕа һэ. Туоххар бэйэ-бэйэҕитин кытта күнээ көрсөҕүт. Күнээйи. Би чуп-чугас олороҕут. Суох. Ыраах олоробут, ол гынан баран Мин үлэм кэнниттэн Лераҕа бэйэт барабын. Олус интэриэһинэй күндү доҕоттор. Валериялаах Виктория биһиэхэ наһаа үчүгэй ырыа кэһиилээх кэллилэр. Билигин быһа эфирга эһиэхэ анаан ыллыыллар. Марианна Слепцова тылларыгар уонна мелодиятыгар Сүрэҕим умайар диэн ырыаны. Эн сэмэй бэйэҕин хап-хара. Леви дуэт! Сүрэҕим умайар диэн ырыа барҕа махтал буолуохтун кыргыттар мин бу ырыаны истибит курдукпун дии. Бу ылламмыт урукку ырыа да? Аха, ылламмыт ырыа. Аха, ким ол эрдэ толорбутай? Марианна Слепцова диэн Үөһэ-Дьааҥыттан төрүттээх кыыс ырыата. Аха. Аха. Кини буллаҕына бу ырыаны биһиги бастаан тоҕуонаҕы сыллаахха суруллубут ырыа Ону оҕо дьоммут наһаа сөбүлээн истэр этибит. Ынырык маннык дискотечный наһаа үчүгэй этэ. Онтон эдьиийбит Лана ыллаабыта Олимпия. Онтон биһиги наһаа үчүгэй эдьиийдэрбитигэр тахсыбыппыт. Биһи аймаккыт ол иһин эдьиийбит диигит эбэтэр дьааҥыттан сылдьар буолла да эдьиийгит ту? Эдьиийбит. Ырааҕынан да буллар эдьиийбит. Ээ, сөп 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 сөп. Хэп, онно наһаа үчүгэйдик тахсыбыппыт кинилэргэ көҥүл ылбыппыт. Онно саҥатынан наһаа үчүгэйдик записьтаатыбыт. Аа, наһаа үчүгэй дьиэ. Онтон Лэгэнтэй эмиэ хаан уруу байгытта. Кини биһиги кийиппит быраата булар хэп. Ол гынан баран наһаа били урут оҕо айдахпыттан били наар бииргэ сылдьар буллахпыт дии. Олох кырдьаҕас дьоннор булла кинилэр дии ону били бииргэ сылдьан били аймах уруу хаан курдук булан хаалла. Бу манна сурук көтөн кэллэһэп кыргыттар наһаа кырыһыбайдар дии өссө элбэх ырыалары күүтэбит айар үлэлэргитигэр ситиһиини үрдүккэ дабайыны Мэҥэ Хаҥалас төҥүлүтүгэр гастролга кэлээриҥ диэн гастролга күүтэ олороллор сөп онон биһиги биэриибитин күн сибилигин республика араас муннуктарыттан көрө олороллор саха сирэ бүттүүн эһиини көрө олорор онон эһиги ырыаҕытын бэйэҕит санааҕытын бу үлэҕит хамнаскыт хайдах бара турарын эмиэ тэбис тэҥэ истэ олороллор сөп дьэ дьиэ кэргэҥҥитигэр бу ыллыыргытын туойаргытын айаргытын тутаргытын бараргытын кэлэргитин өйүүллэр хайдаҕый Өйүүллэр. Маннык ылан көрдөххө өйүүллэр. Хаамай тон көмөлөһөр киһибит чиһин эттэххэ дии. Биһиги эбэбит булар. Аха, кини биһиэхэ наар көмөлөһөр. Өрүүтүн көмөлөһөр. Хаччынан көмөлөһөр. Хаччынан да буллун, сүбэн сүбэн сүбэлээн амалаан. Эбээҕит сүбэлээн амалаан холобура туох чири? Оло барытын кини дьиэ таҥаспытыттан, дьүүмүтүөр диэри хайдах оҥостуохтаахпытын, хайдах хамдахтаахпытын наһаа үчүгэй эбэлээхпит. Хадыр таҥаскытта сапкытта дьүһүҥүттэ көдөхпүнэ эбэҕит наһаа үчүгэй сүбэлиир эбит. Наһаа үчүгэй. Иһигэ эбэҕитигэр бэйэм ааппыттан эҕэрдэ. Онтон бигэ төрөөбүт хаскыты? Үспүт. Аха, ким бары? Убай брат. Кыракый браттаахпыт. Быйыл Раллины бүтэрбитэ. Республиканский лицей, Республиканский лицей буоланнааҕын. Оны студенны бар. Аха, быйыл студенны кирер, үрдүк үөрэх кыһатыгар уже студент. Ой, хадыр еще бай бузи студенга эжиддери микке манна коракка бааллар. Кимне төбәте поддержкалыр да. Поддержкалыр. Оҕобутун көссө. Наһаа маладьыас оҕолоохпут. Наар өйүүр. Өйдүүр эдьиийдэрин. Наһаа үчүгэй дьиэ. Онтон туохха бу бэйэҕит били айар киһи артыыс хаһан баҕар бу айар суолугар үлэтигэр эксперименныыр дии. Ол эксперимент иһиги оннук эксперименныгыт туох хайар атын жанры, атын стили боруобалаан, омуктуу дуу, хайдах туллаан оннук ыллыгыт дуу? Би бастаан аан бастаан тахсарбытыгар дии эмиэ туох курдук булара буолуо ханна да хоох курдук этэ би биһиистербитин баара буолуо дии индийский били матыыптары туттан сахалыы бүрөбөттөөн көрбүппүт индийский ырыалары ол эмиэ туох курдук булара буолуо дии индийский таҥаһа кэтэн ыллаан көрбүппүт сулустар диэн проект этэ дии эмиэ тугунан барбыта ол Онно финал киирбэтэхпит. Ол гынан баран били полуфиналыгар үчүгэй баайдык били бэлэмнэн бар. Ааккытын оҥостон, Оннук наһаа көрдөрөргүтүгэр, бастакы телевизорга көстөһөммүт суолгутугар тобулар, суолгутун тобуларгытыгар. Наһаа махтанабыт оли. Ити ырыа уонна уопсайынан бу НВК канал биэххэ наһаа улахан хүдү көмөн оҥорбута диэн биһиги билэбит уонна махтанабыт наар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Онуттан олоххут суолугар итинник махталлаах эдьэргит наһаа үчүгэй буллаа дии. Онуттан үҥкүлүүргүтүн иһэ сөбүлүүгүт дуу? Аха. Сөбүлүүбүт. Оскула ансамблга дьон үҥкүлээбиккит дуу, хайдах дуу? Оннук хуох этэ, ол гынан баран оскуола дьон үҥкүлүүр этибит Бэйэбит. Кыра били коллективтар, тухтар диэгут. Били улахан маннык туохха ансамблга үҥкүлээбэтэхпит Онтон гастроллуу бараргыты бу эдэр ийэлэргит, кыра оҕолоргутун хааллартаамака төһө өргө үнүн гастроллуйун бараҕыт дуу? Биирдэрэ бара дьыбыппыт дии гастролга, оһон гастролга. Оһон гастролга бу кыһын бара дьыбыппыт. Бастакы тохсунньу бастакы күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри онтон кэлэн баран өссө өрөбүллэргэ барбыппыт. Үчүгэй диэн мин кэргэним эмиэ артыыс хэп, артыыс илээх. Оны кини туга этэ. били мини отпуск курдук булар дии хаҥа дьыл кэмигэр ол кэмигэр бара сылдьыбыппыт. Эн кэргэнин артыыс. Кэргэним артыыс. Мин кэргэним аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарыгар үҥкүүһүт хореограф идэлээх артыыс. Ай, ата атын игин эт. Аха, Алгыс Николаев диэн отличник культуры Республики Саха Дьэ, Алгыс Николаев кэргэнэ эбит Валерия. Дьона чэсэ. Онтон бу бэйэ кэрдэр холобу игирэлэргэ те бэйэ бэйэҕитин чувствуйдугу тиэтибитти. Онтон кыырсар түгэннэрин баалар да? Оннук суох дии. Наһаа улахан маннык олох этиһэбит тиэппит. Ол гынан баран кыратык кыратык өһөргөн алыахпыт Оҕо дьэнигин чуть-чуть. Оҕо дьэнигин Дьэ бидде охсуһа дьыып, бидде охсуһа дьыып улахан. Биддэрэ. Дьэ. Ол гынан баран күскэ гымыппыт дьэ. Туохха онтон бу ырыаҕа киирдэххинэ холобура бу куоласка араараҕа тигин дии холобура ким эрэ бу куоласка араары ким дуэт буола да хайаатар даҕаны хайаан да куоласка хайдыахтаах ону ким ким араарааччыны ким сүрүн куолаһын толору эн арааччы бастыгы куолас мен иккис куолас наар оннук булар уларыйбат билим билигин наһаа үчүгдүк били маннык квартирник били кыра маннык түһүлгэлэргэ тутан олорон били тыыннаах инструменнарга тыыннаах доҕуһуолунан оннук кэнсиэртэр оннук киин кэнсиэртэргэ кыттыыны ылааччыгыт Мин санаабар хадара эһиэхэ бассыах курдук. Бидде оннук кэнсиргэ дьүүпүтэп олох барыта маннык тыыннаах доҕуол этэ ити аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарыгар биир уол тугун оҥорбута. Сольный проект. А, сольный проект диэн булар да. Аха. Онно барыта тыыннаах доҕуол этэ барабан, клавиша, гитара, бас гитара диэбит курдук онно ыллаан көрбүппүт иккирэн аллааппыт наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй буолуохта. Бу күндү көрөөччүлэрбит бэйэлэрин суруктарын ыыта олороллор, онно эһиэхэ сылаастыы итиилии ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Дорообо, наһаа кыраһыабай кыргыттар, олус үчүгэй илиилээхтэрэ көстөр, ситиһиилэри баҕарабыт диэбиттэр. Кыргыттар маладьыастар элбэх ырыаны хайалара эдьиийий диэбиттэрсэ. Кыргыттар кэнсиэртэрэ кэнсиэртэргэ кыттааччылар дуо ханнык проектарга көрүөххэ сөбүй диэн ыйыталлар кыргыттар олус элбэх кэнсиэркэ кытталлар оннуттан ханнык проекка бу билигин чугас кэминэн эһигини көрүөхтөрүн сөбүй көрөөччүлэргит Аха бу кэнники проекпыт ханнык бар День города ди А День города буолаары турар буолаары турар оннон аха Гагарин хантырыгар ити бар ди онно кэнсиэр булуохтаах киэһэ Ол онно бу чугас кэминэн эһиги Гагарин сынньалаҥ киинигэр онно көрүөххүтүн сөп кыргыттар ылыылларын Хаҥаластан Уруй Айхал кийииппитигэр уонна кини эдьиийигэр улахан аҕарда кытаатын ситиһиилэри диэнэн кэргэнин дьоно суруйаллар быһылаа. Хайа эрэ кыыс Анна Герман ырыатын наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ кыргыттарга ситиһиилэр. Ким Анна Герман ырыатын? Мен ыллыыр этим. Ээ, Анна ханнык ырыатын ыллаабыккыный? Барыта ыллаабытым. Эхо любви ыллаабытым, Надежда ыллаабытым. Ол аата соҕотохтуу эмиэ сылдьан ыллыгыт. Аха, отон итинник кыра-кыра маннык бэйэбит Сыаналарга концерт Сыанаҕа буолбатах, о бидде ыллыы дьуутум атаах сыанаҕа. Анна Германарытын. Ол гынан баран бидде эмит оннук булар. А, такие красивые девушки, супер, сердечко бөҕөтө. Привет с Вилюйской диэбиттэр. Бу маннык мааны гастролга күтэбит диэбиттэр. Мин хаҥаластар ола бараларын гастролга күүтэллэр. Прямой эфир көрө олоробут. Баһаасы кыргыттар били индийскэй ырыаларын ыллаан иһитиннэр, иһитиннэрэллэрэ буларын олус үчүгэй буолуо этэ. Валерия, Виктория олус да кэрэлэр. Өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт диэбиттэр. Кылгастык индийскэй ырыатын ыллаан иһитиннэриҥ Аха. Эйтибинэн биыйдаҥалаах, киэҕэ иккиэх көрсөрбүт, илиибин сэрэнэн сиэтэн ылан, сүрэхтэри гады куһари. Браво! Валерия Виктория, күндү көрөөччүлэр, эһиги Эһиги киэһэҥҥи эфири көрдүгүт. Эһигини кытта мин Милена Борисова хас бээтинсэ ахсын бу бириэмэҕэ бииргэ буолабын. Олус үчүгэй сынньалаҥнары, бу үтүө өрөбүллэри баҕарабын барытын былааннаабыккытын барытын ситиһин. Аныгыс бээтинсиэҕэ хайаатар даҕаны көрс хайаан да көрсүөхпүт. Уонна билигин кыргыттар чээй чээкийик түгэн диэн Лэгэнтэй ырыатынан ырыатынан эһигини уруйдуохтара айхаллыахтара аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри! Чэчэк.